Mor fura Rohingya zati zedún asó edin, elondar belondar bekkúnoré e hotágan fúnibolla kucíc goríba. Fura Rohingyattu hotá yián fúniyaré, hotá yián amól goríyaré, yiánoré dilot gañtí loi, dhemakot gañtí loiyaré, hotá yián mozin ówa foribó, yián mozin goráiya foribó. Yián ki bóile, yián aijja añáttu bóli noó, foittó uggúa Rohingyattu hoó foredde, foittó uggúa Rohingyattu dhaka foredde, héndilla ekkán hotá. Añárar sáde tonzimoré ki nam di, Arakan Rohingya Salvation Army. Mane, Arakan híyan añárar de hétolla Arakan Rohingya Salvation Army diyé de. Héen noó né? Rohingyar Arakan, baade Rohingyar fuain Arakan Salvation Army. Mane, Rohingyar fuaindor hók de hétolla Rohingyar fuain Salvation Army boinné de hétolla nam híyan loiyaré diyé de. Kiyólla Arakan Rohingyar de hétolla. Héen noó né? Híyar baade onorá buzó, híyan Arakan de nam Bormá giyói de, azad óiye de, kiyólla tui Arakan hoó de yían nam buwai diyé de, óine? Arakan hoó de yían nam hontú giyé, Rohingyar hontú giyé de. Héen noó né? Híyar baade onorá buzó Bormáye hókumot goijjé, lekin namman hár Arakan Rohingyar. Óine? Tóile ki búl añára gorídde, ki Bormáye goijjé de? Bormáye zendilla de, héndilla añára ói fúraiyí de né? Ói fúraiyí de hétolla Bormáye zuit goijjé, rasta goijjé, híyan goijjé. Toi híyar baade mazé hále aiyaré híyanor nam ki diyé? Arakan, na Rekain Feni. Hotá no buzó báiyain? Mazé hále aiyaré híyan ki diyé? Mogor nam diyaré Rekain Feni di félaiyé. Arakan híyanoré buzá félaiyé, Arakan Feni híyanoré buzá félaiyé. Héen noó né? Tóile 9 October or mazé Arakan Rohingya Salvation Army uçí Abu Ammar Jununi zaiyaré híyanor nam ki aigiyói? Ziyán Mog Bormáye buzá félailde, añárar Arakanor nam buzá félailde, Rohingyar nam buzá félailde, híyan 9 October or mazé Arakan Rohingya Salvation Army Abu Ammar Jununi fura Rohingyar lidar ibá zaiyaré nam híyanoré ekkuare mur forabottún, murottún tuaiyaré, átaiyaré, mariyaré, neelaiyaré liyainnné. Ekku marer mazé neelai liyainnné. Óine Rohingyar namó liyainnné, Arakan hoó de yíano bácaiyaré liyainnné, fura duniyar muúntu aníyaré, fura duniyar muúntu muk sai mela maijjé. Yían ki Mogor Arakan, ki Rohingyar Arakan. Héen hoiyaré ki Rohingya dec yíanor zati naki yían Rohingyar Arakan yían asóli, yían tuáñra soóya. Héen hoi fura duniyar fuan muúntu ekku marer mazé Mog Bormár tolat mazé gólai zilde, meçi bútore dhahai zilde, héttun neelai aní hoçé fura duniyar muk sai mela maijjé. Hotáre gour gorí báiyain fúnibar kucíc goríba. Fura Rohingya zatiye yían fúnibar bán gorí añár kilippanóre foóñsai diba. Tóile yían hoitó saidde mor báiyain, hone añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi tonzim banaiyaré, Arakan Rohingya Salvation Army banaiyaré tuli aní fura duniyar muk sai mela diyé. Fura duniyai tazaruk gorí saádde, fura duniyai saik gorí saiyé de, Arakan hoó de yían Rohingyar. Rohingya hoó de ibá dec yíanor zati. Héen hoiyaré fura duniyar itihásor mazé neelai tará saik gorí saiyé de faiyé. Rohingya hoó de ibá asóli de, Arakan hoó de yían Rohingyar. Yían sóiyi óiye nang hoi. Toi yíantu onorá fai soiyó né, fai soiyó. Toi mazé hále Mog terrorist group ibáre ki goijjé? Rekain Feni buli hoiyaré nam diyé, Mogor nam loiyaré buwai diyé. Hone Bormaye Mog loi uddúa sólla gorí. Yar baade ki diyé? Rekain Army diyé. Mor báiyain buzíbar kucíc goijjó. Yar baade aiyaré A group diyé. Hotá no buzó? Nam bodoli bodoli aiccé diya. Foila ki diyé? Rekain Army. Ar motto diyé de A group. Yar baade akéri cécot mazé aiyaré ki goilló? Rohingyare nalai baibar Arakan Army. Óine? Ó Rohingya zati, aññí onoráre hotán buzáibolla saidde. Íbare onoráttu A group ó hoó no forer, Arakan Army hoó no forer. Onorár nammán kiyólla hítararé di félaiyé hotá yián hoitó saidde aññí. Onorár íba Arakan Army hoiyé de íba Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba Arakanor Army. Nam yián onorár nam. Tuáñra Arakan Army hoó de yián nam kiyólla hítararé di félor? Arakan kiyólla hítararé di félor? Iín buzón né, Rohingya zati báiyain? Aññí barbar hoói hotá yián. Tuáñra íba o decótti e decótti giyé de terrorist group uggúa boinné íbaré tuáñra Arakan Army banai dor. Hár uggúa Rohingyaye hotá hoité ki hoó hóborot bóli Arakan Army en hoó. Mog bagir terrorist group báca Mog. Hotá yián hoilé fúrai giyé de noó. Abu Ammar Jununir onorá sóbutgar modotgar en hoó de Abu Ammar Jununi Amir sábe ki hoiyé? Tuáñra báca, tuáñra kola de. Añára zatire, Rohingya zati, añára e decór rotoni, híinoré tuáñra kola dhahor, giya dhahor. Tuáñra e decótti, o decóttu aái goliyaré, yiánoré kobza goittó tuáñra báca Mog ókkol. Hoiyé né? Toi homas kom híbar hotá ganottí óile loiyaré tuáñrattu Mog hoó de híbaré Arakan Army no hoó foribó. Mog hoó de híbaré tuáñrar nammán tuáñra di félodde. Hotá buijjó né? Arakan híyan de Rohingyar nam de gujjaligán hariyaré loi félai ítara buá híyan diyé de Arakan Army bóli hoiyaré. Arakan de híyan onorár Arakan Army hoibá de íba Rohingyar íbaré hoibá de. Arakan Rohingya Salvation Army re, Arakan Rohingya Salvation Army nam diyé de noó ni. Arakan Army íbaré hoibá de. Rohingyar uore. Tuáñra Mogor íbaré kiyólla Arakan Army hoó? Tó dec de tuáñra di félodde, nam de tuáñra buái dodde, taráre de tuáñra fáis gorí dodde, taráre tuáñra deccán banai dodde, taráre hókumot tuáñra banai dodde. Ó Rohingya zati báiyain, onorá buzí faron né kessú hotá yián? Hotá yián onorá eén no buijjó de, yián honó cóñço hotá noó, yián dhoóñr hotá. Tará Rakhine Army ttí hoçé aigiyé, e taiccé, e Mog bagi, e group, Mogor e group. Ar motto aiccé de direct Rohingyar gujjali dóri ekkuare Arakan Army. Iñára Rohingyaye foitto giyan mazé hoó, oinno decóitta hóborot hoibó, giyate hoó Arakan Army en hoó. Arakan Army hoó de híba tuáñrattú zibá asé íba óiye de Arakan Army. Tuáñra Mogoré Arakan Army banodde yián tuáñrar gollot, añárar gollot noó né báiyain, onorár gollot noó. Zedukkún elóndar báiyain, belóndar báiyain, onorá hóbor hoódde báiyain, maistor báiyain, alem báiyain, onoráttu yián foitto zonottún yiánoré tazarok gorí, e hotá yián zubanottún no niyala foribó. Tuáñra zodi íbaré Arakan Army, Arakan Army hoiyóre zibon bór dhakót dóile tuáñra íbaré hókumot banai dewar fán óibo, fura duniyair muúntu yó tuáñra fáisi no faribá. Hotá buijjó né? Arakan Army hoó de íba tuáñrar íba nam diyé de noó, Arakan Rohingya Salvation Army bóli nam diyé de noó né. Te héçe areggúa Mogor íbaré kiyólla tuáñra Arakan Army hoór? Nizor deccán nize di félodde néki? Nizor nammán di félodde néki? Mor báiyain, Arakan de yián boinné de Rohingyare loi, óine? Tó Rohingyar nam ena táibo. Fura duniyare Abu Ammar Jununi añárar Amir sábe tuliyare muk sai mela mari diyé de noó né. Añárar nam golai aijjé de, añárar nam dhufai aijjé de. Tó ya héntun aniyare onorá soyá hoi mela mari diyé de noó né. Mor báiyain, onorá buzí faijjó né? Aijja hé namman dóri tuáñra Mogoré dhahór, iín gom gorí duniyair mazé golti ham noó né, bicí añáráttu bekufi ham noó né iín. Tuáñra Mogor íbaré barbar hoóide hotá, tuáñra Mogor íbaré Arakan Army no hoiyó, no hoiyó. Honó uggúa insanoré hotá yián fúnai faittám, honó uggúa insane hotá yián dóitto, e hotá yiánor maáni hoikká zadde, hotá yián loi hottórodde yiánoré buzíto, kessú diloré buz faitam. Mor báiyain, haré hone hoór noódda fúne. Barbar, barbar Arakan Army, barbar, barbar Arakan Army héen gorát táke Mogor uore. Mogor Arakan Army e group. Óine? Iín kiyólla hoóde baadi ókkol, tuáñrattú dec no lagedde né, tuáñrattú Mogoré dec di félaito mone hoódde tolla tuáñra íbaré Arakan Army hoódde. Hotá buijjó né? Tuáñra 24 gónta íbaré uore rakón, 24 gónta íbaré íbar tole tákon, 24 gónta tuáñra íbaré uore rakón Mogor adiya fúdan mazé. Tó aññí onorá hoddúror niróc manúic de, Allar dorbaror mazé Alla naras ói zargói né ki ói zargói yián hoi faro né? Adiya fúda Mog hodún, Allar ducmon hodún, duniya yiánor mazé tuáñra hítararé uore banaiyaré, tuáñra musolman hodún, fak koum hodún, hé, duniyair mazé tuáñrar dóilla dami nái, Allar mazé diyé de. Hé manúic zodi aijja kaferor théngor tole nise óito sór hoódde héen óile, Toi ar musolman folaiyóre faida kén asé né duniyar mazé? Endilla begairot, endilla becorom, endilla beakkol, beakol, mor báiyain. Honó hálotot mazé mor báiyain, e hotá yián nohoibá de híbare Arakan Army Ruáingga zatiye hotá yián nohoibá. Hárottón mazé báca Mog, terrorist group, oinno decóttu góli boinne de, ibá dhahait Mog. Hotá yián hoilé fúrai giyé de noné. Arakan Army, Arakan Army, héngorat tágo. Toi Mogoré di félaiyóre tuáñra giya báca boni zogói na. Uçá nam diyaré deháiyo, Arakan Rohingya Salvation Army buli deháiyo. Ar motto híyan ammá dhabol gorí aró Mogor uggúa banai der. Mogor ibáre uore rakér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.